buenas tardes. Queremos mostrarles que estamos haciendo una fogatita para poner tantita agua, amigos. Y vamos a ver si la misma René logra hacer la fogata allí, porque como ven, no es fácil hacer la fogata. Y ahí está, amigos, las queremos mostrar y vamos a ver si sí logra. Así que acompáñenos en el video. Hola. Tengo que decir hola porque no me permiten decir groserías. Es que yo sí me llevo con un Chepino, ¿no, Chepino? ¿También puedes hablar, Axipa? Es que pues él es ¿Tú, el que tiene tú que también hablar. puedes hablar, Chepino? Yo. Tú eres el solitario, el chiquito. Así que como ven, amigos, ahí va poco a poquito ya. Vamos a crear fuego. Vamos a crear fuego. Vamos a calentar. Voy a tibiar, voy a calentar agua porque voy a hervir. ¿Qué voy a hervir, pa? Para bañar. Vamos a bañarnos con agua calentita. Y ahí estamos haciendo la agüita. Tratando de tibiarla, a ver si logramos hacerla. Debe salir el plástico. Voy. Mira, va a chapar. Ah, está cocinando y... Sí. Hola. Vamos a ver qué está cocinando Puchis con el house. Vengan, amiguitos. Vengan, amiguitos. Por aquí tenemos a la Puchis cocinando. Dinos, ¿qué cocinas, Puchis? Cocino una sopa con... Espérate. Dinos, ¿qué estás cocinando, Puchis? Ahí estoy cocinando una sopa con el señor. Ah, no, lo que no se puede decir groserías. ¿Pero no dijiste groserías? ¿No dijiste groserías? Estoy cocinando una sopa aguada. Oye, Chepino, ¿cómo te digo? ¿Qué opinas de que te digo aguada? Chepino, di algo, por favor. Sí. ¿Cuánta salsa le puede aplicar, señora, a la sopa? Una pizca de sal, para que no quede salado. Una pizca de sal. Esto es un moco. Ay, Chepino. Sí, Entonces, ¿qué más? ¿Qué se ocupa para preparar una sopa, señora? Se ocupan ganas de querer cocinar. A su edad, usted todavía siente con la capacidad de cocinar. No, pues ya no, ocupo que mi señor me consiga una persona que me ayude, pero pues no se ven resultados. ¿Sus nietos todavía la ayudan? No ¿Sus tengo nietos sí la ayudan, sí la cuidan? No tengo nietos. O sea que usted, hace cuenta, tuvo sus hijos y ya no tuvieron hijos sus hijos. No tuvieron descendencia. ¿Usted sí recibe el apoyo de bienestar, señora? Sí, la recibo. Pues bueno, amigos, aquí la señora de la tercera edad sí recibe su apoyo de bienestar. Al parecer, es una de las cuatro. ¿Verdad que sí, poquito? Arriba Andrés Manuel. Ahora vamos con el solitario. Vamos con el solitario. Venga, mami, también soy camarón. Vamos para acá, amigos, con el solitario. Vamos a hacerle unas preguntas. no me pagan lo suficiente. ¿Cómo va el fuego, solitario? Ahí va poco a poco. Estamos haciéndolo prender. Y pues acompáñenos en el video. Estamos haciéndolo arder con leña no muy seca, mis amigos, pero a ver si lo hacemos prender ahorita. Vamos a poner tantita agua para darnos un bañito, pero pues miren con esto que no quiere arder, pero vamos a intentarlo. Vamos a seguir haciéndolo para que hasta que la hagamos que arda. Así que pues acompáñenos a ver qué onda. Bueno, pues aquí vamos a ver qué onda. Vamos a acompañar a solitario a ver qué onda y a ver si arde el fuego. Ahora ponte, pues. Ahora ponte.
¿Cuándo vamos? No somos solitarios, a ver qué hacer. Vamos, morado, pinche perra. ¿Qué tal, señora? Buenas tardes. Somos el medio de comunicación, el solitario de Yo de Zitácuaro. Popper no estoy. No somos un medio de comunicación, somos el solitario de Zitácuaro Emocional. Aquí estamos haciendo entrevistas a la gente ya de edad avanzada, para que no les pregunte. ¿Usted es cierto que se gasta el alcohol todo lo de obra de bienestar, señora? Sí. Unos chiquillones. Unos chiquillones y un... ¿Es cierto que usted va 3 veces por semana al show solo para mujeres, señor? ¿Quién dijo? ¿3? Son 5. Es lo que dice la gente. Son 5. No me han cuidado bien. Ah, bueno. ¿Es cierto que usted cambia de chico como cambiar calcetines? Afirmativo, pareja. Está bien así, pa, o lo estoy echando muchas cosas que no. Camarógrafo, por favor. Oh, pues, no me pagan lo suficiente. No, aquí tenemos una queja del camarógrafo que no le pagan lo suficiente también. Sí, ¿cuánto quiere ganar usted, señor? 1000 pesos al día. Ah, ¿y cuánto te pagan entonces? 0. 0. Sí. ¿Y no te conformas con eso? ¿Quieres No. más todavía? No tienes llenadera. ¿Cómo va el fuego solitario? Ahí van, poco a poco. ¿O sí? Arder, pero está mojado. Pues de allá, ¿de dónde podemos decir? No se puede. Pues es leña que conseguimos ahí en nuestro monte. Ahí en el monte, en el cerro, puedes ir a conseguir leña y con eso es con lo que hacemos el fuego. ¿Qué más el camarógrafo? Aquí tenemos al camarógrafo Panchito Redondo. Ya. Aquí andamos me acompañan en las cámaras Panchito Redondo. Ya regresamos de la pausa. ¿De qué se ríe, señora? No esté riendo, por favor, es cosa seria. Somos un medio de comunicación, tenemos que compartir la noticia con el público. Aquí hoy nos prestó la cámara el solitario de Zitácuaro. Andamos haciéndole el paro porque él anda, no, pues no debo decir cosas que no da. Sí. Nos presta la cámara de solitario nada más. Y ya. Vamos a ver al conejo. Tenemos aquí un conejo en crianza. Ese. Así lo llamo. Míralo. El Chapo, se llama el Chapo. Que no tiene nombre. Ya ve. Así se llama el conejo. Ese conejo. Lo tenemos aquí. Es nuestra mascota aquí. La única. Así se besa un conejo. A ver, espera. Ay, qué bueno. Siente. Se queda bien quieto. Con él se queda bien quieto. Ah, qué bueno. Pero yo me la acerco y me muerde. Le digo así porque es coneja. Yo creo que sí, ¿verdad? Si grabaste nuestro beso. De cerquita. Como que pasaste la basura, ¿no? Llenamos un costal de estos. Vamos a llenar un costal de basura. ¿Qué?